Sagudahan nga rod ti surat ni pagayam tayo nga Merly, iti Tagodin, Ilocos Sur. Dear Cassie, sakbay man nga nak ibinsa-binsa ti pakasaritaak nga nang ted kanya iti parikot iti biyag. Ket idanon ko man dinabara akablaw ko kada kay amin nga agserserbi ti Tanemars Studio. Kastami ten nakablaawak dagiti padak nga kanayon nga mangsubsubaybay kadagiti programa yo nangrong na kadati letter reading programs. Ilingad daklatan itinagan a Merly. Agtawenak iti 45 adan asawa kinadan iti maysa nga anak. Ubing pay ni Hazel idi ta maulila iti ama. Ket nagasawak adagos wenno nagasawak manen adagos. Kalpasan iti sumagmamanulay nga bulan nga pimbusay daydi asawak daydi mo nang asawak nga ama ni Hazel nga anak ko. Banag nga panggurguraan kanyak ti anak ko aging gaita. Nakaturpusen iti kolehiyo ti anak ko, babaen iti tulong ti may kadwa nga asawa. Nga ti amog idi ket maapresyar ni Hazel ket maaklon nan tumetlaeng ni Johnny akas may kadwa nga amana. Ngem nagbidduta ka sinyong tauray no anya ti sakripisyo mi nga agasawa ayat milang mapukaw ko maagmawmaw tigura ni Hazel kanyak kada kami ken ni Johnny. Ngem kaslad adda nga agrebrebelde kadagitoy. No kaanon nga addan trabaho na, no kaanon nga saan nga mangnamnama kada kami. No kaanon nga adda bukod na nga pagsapulan. At addamet ten ti panangipakita na ti panagrebelde na. At addamet ten ti panangiparikna na kanyak tinalaos agura na. Gapo iti panakiasawak adagos kalpasan nga pimusay day di amana. No kasano ti panagrebelde na day taman ti inak iburay kata kayo. Oh, Johnny, makikiyak dita. Among nga makikiyak dita. Among bakit? Magus-gusto ko lang nga kikikiyang ka ta. May salaing di kayo nasawin da ita. Amo kung ti kahit mga ibaga. Amo kung ti pasarunom. Amo nga magargari ka tunggal kikiyang ka. Lalo na... Ay, sika Johnny! Aguri ka man Johnny ni. Oh, apay. Di mo ka di kayat? Oh. Oh, narugso ak pa'y laeng. Narugso ka pa'y laeng. Oh, anya ka may problema. Kaya't kumitkit di. Anyong Johnny, maproblema anak nga rod kin Hazel. Ha? Awan pa nga mi naging gaita. Di ka lang naruwam kanit kadeta nga anak mo. Kaya po aya. Ito, nalabidbad nga kasti nga maladaw agaw-awin. Uwin angim sabsabali iso na ita. Amok nga madbadlaw mo ti gargaraw na. Nga niya. Kat data, no asin lata nga lalaki ti katkadwanan. Sa bagay. Baka isot mailawan kat may sagmak to deta nga Hazel. Bagbaga ako maangim, ay saanin Johnny lakay. Sigurado nga agsinong bat kay manen. Inaramid ko ti amin. No api nga kas dyan ni Hazel Merly. Awaten ka dilat lakay. Aging ga ka di itaket di nakapailan na pakawan. Aging ga ka di itaket di nakapay na aklo nakasumay kadwa nga amana. Kalpasan ti amin nga sakripisyo, mapagadal ko laing isuna. Ilawlawam kumapay ti panakaawat mo kenkwana, Johnny. Angim, kaslan awan sambat namnaman nga maaklon nak pa, kas may kadwa nga amana. Bakit?
Baam ta kasaritak tumanen. Basta saan mo kasasarita isuna, ken saan mo ngang ungtan. Ta sigurado nga pagsawsawan na kan tumanen iti agkakadakes. Imbag kiti ata saan mo nga tutupan isuna. Dahil tatijak tumaaramid. Gaputa, umuna-una ket saang met nga nagtaod kanyak ni Hazel. Mawatag met no adaman gura na kanyak. Angem no siguro maamuan na ti kinapudno. Saanin? Ha? Saanin nga nasken nga maamuan na pay? Deta ti jak pakaawatan king ka. Bakit? No kumangamin ipudnom king kuwanan, ti pudno nga napasamak. Ket ikaten na kumantigura na king kan. Angem jak kaya ta mapasamak data. Ha? Kaya't mo pa'y nga guraen na ka, tibukod mo nga anak. Stop no laing saan nga madadael ti imahe day ti amana. Nagsaritaan ta day tansyani. Bakad ada nga guraen nak ni Hazel. No ibagak ti kinapudno kinkwana. Katawapi ko mga guraen na ka. Amang ano saan na mamati. Amang ano saan napat siyen day ti ibagak kinkwana. Ket panunutin na nga dadadaelek laing day di amana. Day takit ti problema. Binaybayam nga kasta. Iso nga adalem una yen ti gura ti anak mo king ka. Kapati siyak, inramraman nan. Ala, baybayam latta ka din. Idawdawat na latan kini Apo Diyos. Nasapi ko matagbali tumetlaing ni Hazel. Malunag ko matirik na. Kaanong tupay. Anyela kiti. Namin adon nga kinasaritam. Aging gaita, agrebrebelde pa'y laeng. Kat kumarkaro pa'y. Kadayta, naduma-duma nga lalaki ti iyaw-awid na ti di balay. Nga awan pulos ti maaramidan ta. Hindi na minsan nga aldaw, minsan nga rabi nga nagawid. Nga nabarbartek da nga, iti lalaki nga kaduana. Kanya tinaramid mo, binaybay am laeng, kinasaritam ka di. Diyak amuno kasanok kasarita isuna. Day takot ti problema. Bukod mo nga anak. Kaslasan mo nga mo. Bakit? Alakat sa anak na papasulinin kasaritam gamin Bagbagaam. Ito no sumangpet. Ipariknam king kuana. Nga saan nga gaputa adan pagsapulan na. Kat adakarbingan nan nga mga ramid ti kasta nga pampanag dito mismo nga pagtaingan tayo. Panunutin na kuma. Ina nakapay laeng. Kitaem. Napukaw timudta kapo kadayta nga banag. Makauray ti panaglin na ilo tabakit. Ngem dayta anak mo. Amangan no, di munton matukul ti Sara na. Isu nga itatana sa papay, tukule mo dayta nga Sara na. Kasaritam, bagbagaam. Saan nga mabalin nga, agtulturil at kastakar arami dun na. Alawan, kasaritak to madamdama itong sumangpet. Naskin laing abakit. Isun sa dayjayan, si Mangpet san. Ala, ingka nga rod kasaritan. Naskin unay nga kasaritam isuna. Ket bagbagaam, ipalagip mo king kuana, nga si kati inana. Saan kat nga iso tinaturay dito nga balay? Ada kagaya men, Hazel. Wen nanang, ada akon. Asino deta kaduam? Nigayam Dona nanang. Dona. Naimbagarabi iyo. Tita. Naimbagarabi met, Dona. Agkaubrahan kay kadi? Saan nanang? Barkada kisuna. Ha? Angim, dis oras en tirabi. Apeng adda pala isuna dito eh. Dito yung maturog ni Dona, nanang. Nala daw nga minen. Delikado iti pagawidan na.
Um, Pasensya kayo nung nakadisturbo ak, tita. Ah, okay lang, Donna. Um, in kami nga ro din nanang, ket me, ipaknik pa iti silad ko. Kababain met ka ni Donna nga gayem ko. No, nawara iti silad ko nga pagturugan mi. Sige anak. Ah, Ay, nagalisto ka ba't nga? Ano pa nakisarita iti anak mo? Kunak, apa nga nagsubli ka adagos, tabok man o kasaritam ni Hazel. Adda ka di man kaduanan nga lalaki. Awan mat kaduanan nga lalaki lakay. Sino nga rod, dati kaduanan nga. Damat nang kung kasarsarita mi tiruar. Adda kaduanan nga. Gayim na kano, barkada na. Babae mat lakay. Saan mat nga lalaki ti insangpit na ti di balay ita? Na, babae. Milagruman babae ti insangpit na dito, saan nga lalaki? Amangan mo't no, agbalbaliwin ti anak mo. Ang gasla saan lakay? Ha? Anya ti kahit mo sawan? Bakit? Adda madingan parparik na kanyak. Anya? Ti pa nagsasauna ngamin dati babae nga kaduana. Kasla pa nagsasao ti tumboy. Ha? Tumboy ko nam? Wen. Ay na. Madlaw ko nga tumboy. Ti kaduana nga simangpet dito'y balay. Nukas na. Pumatol pa yun ti tumboy ni Hazel. Diyak sigurado. Ang magparparik na kanyak, nga tumboy, dati kaduana, nga simangpit dito'y balay. Adiya. Amangan mo't no, nagbidot ka ti atap mo, bakit? Amangan no barkada na laeng. Amangan no arin tumbuyin laeng yung babae ngagpaiso dati kadwana. Iso nga saan mo na panunutin pa? Tanay. Napitutan dati panaglinlin na ilo ta itay gapuking kuana. Ang imita ta si mangpet nga awan ti lalaki nga kadwana no dikit babae. Pagtalnaim ko man tirik nam kan panunot mo bakit? Alakit sapay ko maalakay ta pudno ti kunam. Sapay ko ta saan nga pudno ti atap ko nga tomboy dati kadwanang dito nga insangpet na. Saan mo na panunutin day ta? Agad nangigta ko man Ti anya. Nangigta ko man no adda madingar aramidin da nga dua iti tumboy nga kung kunam nga kadwana. Si gudmet nga mangmangigta no adda isangpet na nga lalaki. Mangigta mat no agasog da, agaring da. Saan ka de? Tanaingpis mo't laeng dati nagbaitan tayo nga diding. Alakit sape at tapod no ti kunam lakay. Di ka di mabalin ka manon nga. Ay! Si ka nga talaga. Uy, Johnny! Uy, Johnny! Ay! Bakit? Alan na. Unay ti kastuyen, bakit? Amum ka di, nga apalan dagiti gagayhim ko. Ha? Taapay mo't nga apalan ka, Aber? Kaya, kikinumusta kami nga rod ti sex life. Kaya istoryak mo't nga narugso talat nga duwa. Di dapay kiti mamati nga pasaray, mamitlo, mamimpat, maminlimat makalawas, no agkanaig ta. Ala, tila adda ka, aping isistoryain ka dagagagayim mo daytang. Ay, saan ko ba't isistoryain? Noan niya ter arabidin ta. Ibagbagag laing no mamin ano nga daras tamot nga pagustuhan tirik nata abakay. Akit apalan da, ta isuda, nagasat ka nun makalimadat makatawain. Anya?
Ay, kapsot kayo ko nagaraw. Ay, iso siguro nga nauuyong dagiti asawa da. Tawanen iti sex life da. Abom ka di bakay. Kunada, nga ure ka no saan akon nga ag-exercise. Anya? Kit kunada nga road, nga no makano makapagpaut ka iti sex. Ure 7 minutos laeng. Kaslaak kanulaengen na pan nag-gym wano nag-exercise iti nasurok me sa oras. Isumot lang nga saan nga dumakang ti buksit mo lakay. Isumot lang nga. Napintas lang ti pagbagim. Ura hindi ka mat ag-exercise. Dahil tagarod ti pagmayatan na. Amom ka di bagay. Nga, dagi di kakayim ko. Ay, nagit alistuda ka nung al-ala na no agtrabaho da. E dinto nga siya kit narigat ak nga mabambanaw. Kit, api nga ta, kit saan ka matag-exercise? Day ta nga road. Gaputak masansan nga agkanaig ta. Akit, kurada na salunat ka no ti puso. Sa anak ka no nga maatake iti puso. Basta tuloy-tuloy nga kanayon nga agkanaig ta. Kasta ka di? Sa bagay, mangmangig kumit daytan. Iso nga digiti saan ka no nga activity sex life dan. Iso da ka no digiti napupudot ti ulo da. Wain, pudot ti kunam, dagita digiti high blood. Managpupungtot. Dagiti, ay, nasumanao. Dagiti, kanayon daga apayon dagiti asawa da. Angim data, malagip mo ka di dahil dinaudi nga nagapata, nagsinungbat na bakit. Kaslaawan mo't pa'y tinagapapaan ta nga, nadagsan. Kasla di tamot pa'y nagsinsinungbat lakay. Hey, kasta nga rod, ti pagmayatan na. No kanayon lata nga nalailo ta iti tunggal may sa bakit. Agtultuloy nga kastoy ti kina. Tibker ti relasyon ta. Isugaron nga, nay, aw-awising ka manay. Kul-kuldingin ka manay. Taamangan no ag high blood ka no di ka makaraman ita. Anya? Amok nga may stress ka kini Hazel. Gaday to'y ti agas na. Amangan no saan ka nga pagustuhan ita. Amangan no ag high blood ka ito no bigat. Gapo iti aram ito ni Hazel. Isi-stylean nak mo. Kung kunam samat lang dahil tatap no manugutak nga pagustuhan ka ita. Apay siyak ka dilaing ti mapagustuhan. Wen ka din. Ure siya. Kaya't kumet. Ay so nga saan mo na panunutin ni Hazel. Tapno no, naganganas ti pa bakit? Sika nga talaga. No kaano nga lumakay ka. Isumit, lalo kang rumugrugso. Ay, kasta nga talaga. Pangpaubing kanupay daytoy bagay. Mamati ka. Isungarod nga apalanda ka, dagiti kasadaram. Dagiti padam. Isuda, sanda na makarkarama. Dinto nga sika. Kita. To sa bali laing deti akit awanen, agsakit ti tumtumeng kadasiksiket nan. Kaaya dakat pa iti kastoy. Makabae lang ka pa lang nga digusing babaeng kadagiti agit ko bakit. Lakay. Lakay, nakarugrugso ka lakay. Lakay. Kita. Ay, ako ka. Ikapkapsot mo laing. Saan taong nagtagtagarikit na nilakid di Hazel, deta nagbakal yata diding. Nagdabog siguro tanangig na ti. Uwin gaya. Nalipatak mo ten. At dagaya may sunad dita silad na. Kaya nadapi kadwana. Sikan tumit ngamin. Nagganas tumit ngamin ti pumayam kanya.
laklakayan kami. Naglaing ka nga mga romansa. Johnny, lakay. Sige. No dim ka ba elan? Busalam na tanta bibig mo. Tasyak, jak pa igawid. Aramidik king ka, di kahit kung aramidan. Kas kumatay tayo. Agad ka. Busalak ka ti bibig ko. Napamumat inamalanan. Dita kapok. Agimason. Oh, Diyos ko. Johnny. Grabe ti po pumayam kanyak. Isang ipatpatig ka unay-unay, Johnny. Ipatpatig ka mo't unay-unay, Merly bakit? Ragsak ko makita nga na ragsak ka. Ragsak ko maparagsak ka. Iso nga agragsak talata. Angin, naragragsak ta kumaman no awan ti problema ta kini Hazel nga anak ko. Saan mo problema intaytan? Padasik to manen nga kasarita. Kindak di ka madanagan. Orain mo adda ibaga na uno adda may sauna nga dakas kanya. Saan ko atutupan isuna. Tasipod ide. Imbilang ko nakas nagtawad kanya. Imbilang ko nakaspud nung anak ko ni Hazel. Kadyak to mapukawan ni tinamnama. Nga maaklon naktumatlaing nga kas may kadwa nga amana. Agyaman naklaunay keng kalakay. Nakasaysayaat kalaunay. Nakasaysayaat nga talaga. Gaputa. Nasayaat mo tiyar aramidin ta. Lakay. Busalam man ang tabibig mo. Talaga ka tarak-takag dahil o yan. Guri ka. Sige. Detan. Awan ti makaigawid kanya. Itayok kan ije langit. Paglangoy-langoyin ka, iti ulap bakad. Hoy, lakay, agarin ka. Lakay, agarin ka. Bakit? Agarin ka. Pay, pero niingnak. Ano ti problema? Ay na, tinggam. Agas asog ni Hazel. Iso nga rod. Nagpigsa. Iso nga riniin ka. Aguri ka. Di mo't babae ti kadwa na nga simbang pidirabe ay. Kasupay ang kita man. Agdakad nga rod kasta nga babae. Kung naktupay, pudno ti atap ko. Tumboy lakit, di ti kadwa na nga simang peti dirabi ilakay. Tumboy lakit di. Ay nga, Hazel. Mabit lang, Hazel. Anya ka diti pagayo, Uncle? Mabaling ka din agsarita ta.
Itata nakapanawen dati bisitam. Anya ko matpagsaritaan ta, Uncle? Masapol yo ka dit kwarta? Saan anak pa nga nagsweldo? Saan ko masapol ti kwarta? Tadda bukod ko a kwarta. Adda pagsapulak. Anya nga ti masapol yo kanya? Nangig mi kininanang mo. Tay naramid yo. Iti kadwam nga babae tay parbangon. Ket? Di ka kadiag pampanunot iti nasayaat. Hazel, anak ko. Saan anak nga awagan iti anak, Uncle? Gaputas saan nga da kay ti amak? Anya piti bagayo? Atap mi kininanang mo nga tumboy da iti kadwam iti parbangon. Ket api no kano tumboy ti kadwam? Anya ti karbengam ko mga mang questioner ti aramidek. Uri asinno ti pag isang pet ko dito balay. Uri asinno ti paturugek iti silid ko. Awan ti karbengan yung mang questioner kanyak. Apay. Si kakadi ti amak? Uncle? Tilaing met ibagbagag. Kaasimot inanang mo. Amo ka aramidem da ita. Gapo iti nalao sa guram keng kuwana. Apay, di ka kadibaasyan kay ninanang mo. Maasyan? Anya ka di dagas na tiraramidek, Uncle? Saan ka di nga aramid betla ni nanang dito araramidek? Saan kayo man nga aging dadalos? No agsaw kayo, kaslawan ti rugit ti bagiyo. Kaslawan rugit ti kinatao yo. Hazel. Saan nakakabailan nga ungtan? Saan ka di? Gaputaan mom nga awan ti karbengam nga mangungit kanyak. Asawa na kalaing ni nanang ko. Sika ti insukat ni nanang ko kaday di tatang ko. Nga halos kapat patay na laeng. Ginundawayan yon kininanang ko. Siguro kat adan relasyon nyo kininanang sakbay nga natay day di tatang ko. Sana pud no tay ta. Kat apay nga di kayo nakauray di kayo na nakaurayin. So magmamano abulan laeng. Nagdin na kayon. Kastat kinagatil yun. Ay, saan ka nagsasao ti kasta anak ko? Ay, babamlatan. Bakit siya kung ti magisarita? Apay, nasakit ka di nga mangeg dagit ibagbagak kada kayo, nanang? Unay ka mo ton, Hazel. Nalabes una yan, dagit ang ibagbagam. Dahito nga aramidin. Siyaklatan, di ba kasarita king kuha na bakit? Naawanin tinas ka nga ibagayo pa Panawan kayon. Adapi ubrak. Awan mati amo ka nagkurkurang akin ko na. Nagdaramidin na ti kastoy kanyak. Kadata. Nakalustunan. Baliwan tanto man na kasarita. Awan ti Servina, uri maminanuta nga kasarita. Kinasarita kiti namin na doa darasen. Kinuray si ka Johnny. Uri na kala pagsawsawaanin. O pabaidan nakapayin. Ang hindi mo mat maaramin. Ngaong tanisuna nga tutupan. Hindi nga tataramidik aya. Ala. No kumangamin ibagam keng kuanan ti kinapudno, saan? Diyak kayat. Diyak kayat. Bakat atang agurain na. Naitakit ti problema keng kabakit. Ununa am ngamin ti amin. Amangan mo't no. Patsyon na ka ti anak mo no ilawlawag mo anasaya at tipod no nga napasamak ite. Nga saan nga nasaya at day di amanaking ka. Mabalbalin ko ma. Diyak kaya't agurain na day di amana.
kaya't bungarod nga sikat gurain na. Agin, ang mga nugurain na di amana. Kin ad-ad nga gurain na. Ay, hindi ko mapailaing namin yung bagamon tipod no. Ang maawatak bet ti anak ko no apay. No apay nga kinaguran na di pa nag-asawa ta asigod. Ay, tao talaeng. Di na ngamin maawatan no apay nga nagalisto nga naibawin ko tirik na king ka. Di na ngamin amo nga nabayagan nga awan ti pateg di ama na kanyak gapot kinaranggas na. Gapot ti pa nagaraaramat na iti may parit a droga. Ngimjak pula simpundo ken kuhana day tang aramid day ti ama na. Tajak kahit nga manadahil ti ibahe day ti ama na ken kuhana. Ngim nagtanggan matlaw na hindi puso ni Hazel. Nauray na ramid ko ti amin. Ngim adadang nga ginura na. At damit kay di basol ko. Siguro no sa anak nga, dimte nga dagos iti biyag yung agina. Ang mga no naawatan na kumati amin. Saan mo nga pabasulin ti bagin? Gabuta. Sikati. Nagbalin ng tedpik sa kanya. Nuawan ka. Baka nandiyak kumakinabailan nga. Nabinag ni Hazel. Baka diyak kumakinabailan ti amin. Unay nga tirigat na tikastuyan. Ala. Babay di tantulat na mapukawan ni tinamnama nga agbaliw tumutlaing ni Hazel. Angim kaanon tupay. Into no mailaw-anan ti anak ko. Kasanong aro din no agawid may sa aldaw ket masikog gayam ket intarayan ti nakasikog ket ko ana. Uno kasanong aro din agawid dito ket adda gayam men sakit nga naala na. Johnny, diya ka mo taramindi ko. Uray matsyak, diya ka mo taramindi. May salaing mo tiamok karamidahin, kaday tangabanan. Anya? Intan iti sinita. Agasak de taliday mo. Ikaw amat, di talat mo. Ay, diya nga ron amo ti aramidan eh. Ket no di taman mapagbaliw, tirik na ti anak mo. At least mapagbali ko tirik na ang bakay. Pamerdi ka mat iti, panagimot ko lakay. Ay, lalo may ka. Umay ka, tap na no, alis, sa aga alis to bumakay. Mang panunot tantot pamuspusan, kaday ta nga parikot ta kini Hazel. Di pamuspusan ta pailayan na ta parikot mo. Di tariknam. Amangan no, ma-high blood ka. Kastakad. Kastakad dagati. Amuklat natin magamon. Miglalat nga nagsanod dagiti luwak ka. Deta ngayon baga. Sika nga talaga. Kaawang kanjak amot aramidi kong Johnny. Adakla dito yung bagay. Saan ka to apay-bayan? Kasano agpay naawan ka. Sa kasta ti anak ko. Baka diyak kaya ko man. Alaw, may kang garuta. May kan. Oh, sa kruyang kan no kayat mo. Ay! Napigsaak ka talaga. May kanin tayo iti silintan. Bakit? Sige lakay. Nuawan ko man ni Johnny nga katakta ko nainay ko iti biyag kasin nyo nga kabadangak nga nang padakkel ng paadal iti anak ko. Jak amon no anyat nagbanbanagan ti biyagbin nga agina. Ket tunggal ag problema akin ni Hazel ni Johnny timang parparagsak kanya. Ni Johnny timang pukaw iti liday ko.
Ni Johnny ti mangikat ti stress ko. Ni Johnny ti mangipalipat kanyak iti agda mga parikot ko kini Hazel. Babaen ti kinalailo na. Ti kinalaing na nga mangromansa kanyak. Iti likudan nga dandanin 50 ti tawen na. Ti kinarugso na tunggalag maymay sa dagiti bagimi. Ti kinalaing na nga mangitayok kanyak. Iti kangatuan na langit, iti kararagsakan. Nga mabalin mi nga matupar, iti kangatuan. Oh my God. Jack amo no kayak pa iti agbiag na awan ni Johnny. Kasi nyong agkidawak man kadagiti viewers tayo. Noan niya, ti Rumbeng Aramidek, iti anak ko. Tapno no agbalbaliw. Tapno makaamiris, iti bidot nga aramiden na. Nga awan tinasayat, nga ited ken kuana ti panagrebrebelde na. Alawen, aklo ni awhatek ni bagana anagatelak tanagasawak adagos kalpasan nga natay day ditatang na. Angin may sa laeng kalpasan day ditatang na nilaeng Johnny ti lalaki ni tibiyag ko. Ni Johnny laeng timpateg ko ti uray la. Saan katakaskin ko na nga iti pa nagrebrebelde na dumaduma nga lalaki ti awid na uray pa yan tumboy. Sagbay nga mala daw ti amin kasin yung balakadan dakman, tulungan dakman, iwanwan dakman. Ket iyo na akong tiagyaman, kadag iti makaited ti balakad. Kaya nagyaman akmet keng kakasin yung ti panangited mo't biyag ti pakasalitaan. Kaya sapay kumaket nakaibati met ti adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema unay apagayam mo, Merly, iti Tagodin, Ilocos Sur.